Bergoyang, Cepet kemari. Ah, tuan. Tadi oleh ada gini gua. Nanda goyang, kandak boleh minta melaku. Jangan lupa, taruh sapu. Sawerannya. Ujungnya tuh. Oh, kawanan panik boleh berhenti ke mana tu? Tak mana lita boleh berhenti. Dipersilakan terima gaji. Hey, hey, hey. Dia makro biladang bikinan dulu kita bajanji are baka to mana bikinan dulu kita bajanji are baka to mana simpang lagi to baka dia mato memandang hatinan aro dame yo ada di dunia orang hatinan aro dame yo ada di dunia orang Lebih kawan. Yolah. Suku dia jadi kok. Ada bapak tua. Oh enggak ada. Baliku batang tiluru ikan yuta sabui balarangai kota dorong dia akan jual langsung anta doanya dalam pindangnya kota dorong dia akan jual langsung anta doanya dalam pindangnya. Alalama yo putang barendo nanti puruang bayo kamat ketiga nyampang ko bulia ambo batanyo adianan manis siapa namo nyampang ko bulia udah batanyo adianan manis siapa punyo Simpang ampe sukoman nanti padang jua dia mako bilada bikinan dulu adia bajanji are baka to bana bikinan dulu adia bajanji are baka to bana. Boleh. Alamak kami jo asam jauh ngalah ketiga sili mau lunggo nyampak ko adik adonan bapunyo atap masuk udah manahan saja nyampak ko adik adonan punyo tapato udah mundur saja. Iyalah macam dia salah wak. Ada mundur punya. Macam dia wak. Iya macam dia wak dia. Punya. Ulang ke jalan belok pak belok. Iyo tak buat disimpan tigo. De ulang hijau malam hijau. Kiro tak hijau calon pintu. De ulang hijau iyo hijau. Kiro tak hijau calon pintu. Awak jadi apa? Kau tak hijau dah yang awal eh. Palai. Yolah. Kita dah. Asik. Yo. Aki celai. Apa? Simpang namual. Namual den
denai bayi kaladang batanang lado jiko ladape ambo mamandang alam dia baraso namunyo jiko ladape ambo mamandang alam dia baraso lalabe budo dape mandang saja lebih baraso dan namunyo kami dulu kamu aja leh selesai badan juga Bakelo si dului ikannya tak sewi balarangan iyo kita dorong dia di balai entah kau udah dalam pinar kau entah dorong menjual surui entah kau udah laki oh dia kalau sini lain tak ada punya dah di rumah tuh lain persoalannya abang kau jadi kajian terus bilang kami ada kolak peo dari tangan indah rangganti lai salamonyo ada kolak peo dari tangan indah rangganti salamonyo iyalah abangnya rombongan tadi sambung taruh dulang balik itu Maya jauh niang sekolah camia siapa kau cokok mancokok dia dari jendela di balik tirai lala ngopi tondak matamu pandang cokokkanlah dia ungkonan kania lala ngopi tondak matamu pandang cokokkanlah dia ungkonan kania lamonan dan tanggung yolah udah seorang tak tahu kedai kopi udah jamba jalan semua badan demanan tiga kedai kopi udah jamba jalan semua badan demanan tiga oh ya taruh tiga usah di gue jadi ngalah buat kita pare kok aneh berang de urang gae jika ba itulah samo namu di rumah jeruk mamu Babutan dan rencanakan itu denai musalah ragu saya di mati punyo kita nantikan kau cinta denai usah salah ragu saya di mati punyo kita nantikan yolah buah salah di dalam rimbo buah di tapi ngarai pindila abis saki kapano anan bini denai maminta carai pindila abis saki kapano Alhamdulillah denai meminta cara Dunang lamonan dan Aleri tuyul pokoknya saja lo udah seorang datang lain tahu dah dia tiba udah jamba jalan semua badan demanan tiga denai tiba udah jamba jalan semua badan demanan tiga
jika pagi gak usah dibuwe rindu nalapuan itu bahari bokane berang de urang gae mari malompe lama suak tabe jika ba itulah samona muah bumi baputa janji camekan kok cinta denai usah lah ragu di mati bonyok itu nantikan kok cinta denai usah lah ragu di mati bonyok itu nantikan. Yo lah baiklah jika pagi unik itu dan dibuka baju kunyang apa versi berbeda ete kita tadi rombongan yang tadi nak joget silakan maju ke muka.